Kim mau bercerita tentang Tuhan Yesus menenangkan angin ribut. Kita mulai ya. Waktu itu Tuhan Yesus dan murid-muridnya mau menyeberangi danau. Lalu Tuhan Yesus karena capek, Tuhan Yesus pun tidur. Lalu angin besar datang, hampir mengendalamkan Tuhan Yesus dan murid-muridnya. Dan murid-muridnya karena ketakutan, mereka pun membangunkan Tuhan Yesus. Lalu mereka membangunkan Tuhan Yesus. Dan Tuhan Yesus pun bangun. Lalu Tuhan Yesus berbicara kepada bumi, danau, angin, badai, tenanglah. Lalu mujizat pun terjadi dan mereka takjub dan mereka berhasil melewati danau